Sevgili dostlar, herkese merhaba. Nihayet o beklenen gün geldi çattı. Bugün itibariyle sazan sezonunu görkemli bir şekilde açacağım. Arabayı hafta içinden beri sürekli böyle bir şeyler taşıyordum. 4. katta oturuyorum. Sürekli her inişimde bir şeyler indir. En son resmen evi arabaya yığdım. Tabii ki bir yayılma sorunu var. Tek başıma kamp yapacağım çünkü. Hem yayılırken hem de kamp bittikten sonra bir de onun toplanması falan hakikaten çile olacak ama 9 gün kamp yapacağım için böylesi gerekiyor. O yüzden çok fazla malzemeyle gidiyorum. 9 günlük bir kamp düşünüyorum dostlar. Bayram tatili süresince kampta olacağım. İnşallah güzel bir kamp olacak. Eski yıllara nazaran beklentim daha fazla. İşte son 2-3 yılı göz önünde bulundurduğumuzda iklimsel olarak havalar çok geç ısınmıştı, balık havyara geç girmişti, işte ne bileyim su sıcaklığı bile sonradan artmıştı. Temmuz'a kadar balık havyar döküyordu ve gittiğimizde 15 Haziran'da sezonu açtığımızda maalesef böyle hiç hareketin olmadığı, balığın yeme bakmadığı böyle biliyorsunuz 15 gün kaldım da 15 günde tuttum çapak bile sayılıdır. 2 tane de limit üstü balık almıştım 15 günde. Geçtiğimiz yıllarda böyleydi. Bu sene biraz daha farklı. Böyle çok Mart aylarından itibaren havalar ısınmaya başladı. Tam 15 Mart ile 15 Haziran arası o yasak dönemde balığın havyar dökeceği o dönemde hakikaten sular ısındı. Ve balığın havyarını rahatça dökebileceği o ısı oranına ulaştı. Çok erken aylarda Şubat sonundan başlayarak Mart, Nisan, Mayıs hep böyle sıcak gitti biliyorsunuz. Dolayısıyla 15 Haziran'a geldik ve işin güzel tarafı artık balık havyar döktü dökmedi konusunu tartışmıyoruz. Çünkü ta 1-2 ay öncesinden balık onu tamamladı. Dolayısıyla artık bu sezon açılışında biraz daha ümitliyim. Daha iyi balıklar tutabileceğimizi düşünüyorum. Ve kamp anlamında zaten her şey muhteşem olacak eminim ama balık konusunda da böyle iyi düşüncelerim var. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Takipte kalın. Çok güzel kamplar yapacağız birlikte. Birazdan bir alışveriş yapacağım. Ondan sonra da istikamet Kızıldamlar. Kızıldamları çok özledim. Orada yine kendi koyumda, kendi mekanımda sizlerle birlikte olacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir şey daha söylemek istiyorum dostlar. Bunu da göz ardı etmeyeyim. Çok önemli bir konu. Biliyorsunuz basınç konusuna sürekli değiniyorum. Belki Türkiye'deki YouTube kanalları içerisinde bu konuya değinen çok az sayıda ya da tek diyebilirim. Birkaç yıldan beri sürekli basıncın balıkların üzerinde, özellikle sazanların üzerinde nasıl etkileri olduğu ile ilgili sizlerle düşüncelerimi paylaşıyorum. Basınç yüksekken arkadaşlar maalesef yerli sazan tutma ihtimaliniz çok azalıyor. Çünkü alıyor başına gidiyor. Günlerce o basınç düşene kadar yatağından yuvasından çıkmıyor, yemlenmiyor. Çünkü basınç yüksekliğinden dolayı içinde şişen o hava tüplerinden dolayı balık kendini hem çok yorgun hissediyor hem de doygun hissediyor. Dolayısıyla yemlenmiyor. Ama bu atmosferik basınca direnç gösterebilen işte karas sazanı gibi, karas sazanı çok dirençlidir biliyorsunuz. Veyahut da yine o basınca direnç gösterecek trofe dediğimiz iri balıklar basınç yüksekliğinde tutma ihtimaliniz olduğu balıklar. Basınç yüksekken hani böyle çapak diyebileceğimiz balıklar oltanıza bile gelmezken diğer taraftan karas sazanı ya da işte trofe diyebileceğimiz iri balıkları basınç yüksekliğinde tutabilirsiniz. Yani basınç yüksekse direkt yani trofe oynamanız lazım. O da çok zor. Çok zor. Ama basınç düşükken de oltalara yetişemezsiniz. Şimdi bunu defalarca dile getirdim fakat ikiye bölünen bir fikir ayrılıkları da oldu. Kimisi evet sazan konusunda bu basınç çok etkili, inanılmaz etkiliyor derken diğer taraftan yok kardeşim ya basınçla alakası yok bu işin diyenler var. Yani nasıl bir şey diyorlar ama bunun sadece öyle nasip işi olmadığını ben ispatlayacağım. Bu kampta ispatlayacağım çünkü önümüzde çok güzel bir senaryo var. Şöyle ki Kızıldamlar genelde yıl boyu hep basınç yüksektir. Çok nadir böyle 1013'ün altına düşer. Hani eşik sınır 1013 diyoruz ya, 1013'ün üstü yüksek basınç, 1013'ün altı alçak basınç. Yıl boyunca çok nadir böyle denk gelir, tesadüfi denk gelir basıncın böyle düşük olduğu Kızıldamlarda. Ve o zaman zaten inanılmaz balık tutarsın, balık tutmaktan yorulursun. Ama basınç sürekli yüksek seyrettiği için de işte hep böyle gidiyoruz işte. Geçen sene 15 gün kamp yapmıştım, ondan önce 10 gün falan. Hani 2 gün, 3 gün, 5 gün tık demediği oluyor aralıksız. İşte hep böyle basınç yüksekliğinden dolayı. Şimdi şöyle bir senaryo var. Telefondan basınça baktım. Önümüzdeki 9 gün, 10 gün boyunca ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Kızıldamlarda dediğim gibi yıl boyunca hep basınç yüksektir. Önümüzdeki 9-10 gün boyunca hep 1013'ün altında. Bu şu demek.
balık tutmaktan yorulacağım. Çok balık tutacağım. Çok fazla çapak yapacak. O yüzden biraz da böyle trofeye, büyüğe oynamam lazım. Balık tutmaktan usanacağım. Öyle düşünüyorum. Böyle bir iddiam var. Daha kampa gitmedim, olta atmadım. Şimdiden söylüyorum. Birlikte göreceğiz. Çünkü basınç hakikaten 1013'ün altında seyrettiği için çok fazla balık yapacak diye düşünüyorum. İkinci iddiam ise normalde Kızıldamlar'da gece balık yapmıyorum. Defalarca, onlarca video çektim. Belki 100'e yakın video çektim orada. İzlediniz. Hep bunları da konuştum. Gece balık yapmıyor. Çok nadir. Yani çok nadir gece balık yapar. Ama iddiam şu ki gece de balık yapacak arkadaşlar. Gece de balık yapacak. Gündüz de balık yapacak. Balık tutmaktan yorulacağım. O yüzden takipte kalın. Videoları kaçırmayın. Dediğim gibi abone değilseniz de mutlaka kanala abone olun dostlar. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hava çok pis kapattı arkadaşlar. Fırtına var. İnanılmaz bir fırtına var. Arada çok az böyle yağmur da atıyor ama inşallah ben Kızıldamlara inmeden yağmur boşalmaz. Tek dileğim yağmur yağmasın. Ya da ben oraya indikten sonra yağsın. Eğer ben inmeden yağmur yağarsa vallahi perişan oluruz. Kızıldamların yolunu düzeltmişler arkadaşlar. En tepeden başlamışlar, suya indiği yere kadar yolu çok güzel böyle tıraşlamışlar. Dümdüz yapmışlar. Yapanların ellerine, emeklerine sağlık. Allah razı olsun. Bütün hobidaşlarımız adına buraya balığa gelip işte kamp yapan hobidaşlarımızın araçları zarar görmesin diye bu şekilde nereden baksanız 5-6 kilometrelik bir yol, dediğim gibi en tepe noktadan suyun indiği yere kadar dümdüz yapıp çıkmışlar. Allah razı olsun. Kim yaptıysa beni bulsun. Biraz ısmarlayacağım ona. Vallahi helal olsun ya. Arabayı bu şekilde çektim arkadaşlar. Çadırda şu yine arkaya kuracağım. Mıntıka da yapmak icap edecek. Yine böyle çok güzel kamplar yapılmış. Güzel sohbetler olmuş ama bütün pet şişeler, bira kutuları, şunlar bunlar hepsi böylece bırakıp gidilmiş. Çok kötü. Neyse. En azından yalnız değilim. Başka ekip arkadaşlarım da gelecek. Şöyle el birliğiyle, nasıl olsa 9 gün buradayız. Bütün koyu inşallah temizleriz. Vallahi arabayı indirmeden önce acaba şuraya mı alsam arabayı? Şurası da düz. Çadırı buraya kurayım diyorum. Hiç olmazsa kalabalıkta olacağız ya, düz alan. Herkesin böyle rahatça oturabilmesi için. Arabayı da şöyle yanlamasına çekeyim, burnu suya baksın. O şekilde yapayım ya, indirmeden en azından. Allah! Bunların hepsi inecek şimdi. Çok aşırı rüzgar var. Yani fırtına diyebileceğimiz şekilde bir rüzgar. Çok şiddetli. Çadırı muhtemelen biraz daha bekleyeceğim. Çünkü havalanırsa uçar gider. Güneş panelini çatıya monte ettim. Monte ettim dedim, çırtlarla hemen dört tarafını çıtaya bağladım. Rüzgardan uçmaz herhalde. Bayağı sıkı duruyor. Bağlantısını yaptım. Buzdolabını çalıştırdım. Buzdolabının içine ayarladım. Yatağı yaptım. En son çadır kaldı. Ama dediğim gibi çok rüzgar var ya, aşırı. Buraya gelirken bile çok o Söğüt'ün tepe noktalarına falan toz dumanı götürüyordu. Çok şiddetli rüzgar vardı. Arabayı yolda tutmak bile, mukayyet olmak çok zordu. Savuruyordu şerit. Şeritte tutamıyordum arabayı, düşünün. O kadar şiddetliydi. Buraya geldik, burada da devam ediyor. Hava çok sıcak, aşırı sıcak ama bir yandan da böyle
şiddetini ara ara arttıran rüzgar var. Arkadaşlar şöyle bir GSM operatörlerinin şebekesini biraz daha arttıran bir amplifikatör aldım. Bu iç anten, şu amplifikatör, şu üçgen olan şey de dış anten. Şimdi onun montajını yapacağım. Bunun çalışma prensibi de hani böyle kırsal alanda, arazide, tarlada, yerleşim merkezinden uzak olan yerlerde, hani telefonun ya da internetin çekmediği yerlerde en kötü ihtimalle ama bir bar çekmesi lazım. O bir barı alıyor, içinde döndürüyor, genişletiyor ve yayıyor. Öyle bir cihaz. Telefon şu an benim, göstereyim. Şu an 2 bar çekiyor. 2 bar. Bakalım bunu taktıktan sonra bir değişim olacak mı? Full çekecek mi? Çok merak ediyorum. Şimdi onun montajını yapacağım. Şimdi bağlantıları yaptım. Sadece prize takacağız arkadaşlar. Telefonumuz şu an 2 diş çekiyor ve 4.5G yok. Gördüğünüz gibi E işareti var. 4.5G yazmıyor. Çok az bir çekim var yani. Şimdi bakalım bu cihazda o 2 dişi biraz daha çoğaltıp yayabilecek mi? Şöyle prizimize takalım. Cihaz çalışıyor arkadaşlar. Bağlantısını yaptım. Anteni de şu şekilde kaldırdım. Rüzgardan yönü değişiyor ama sonuçta yukarıda. İyi kötü birkaç bar oynatması lazımdı ama hiçbir değişiklik yok. 2 diş çekiyordu. Hala 2 diş. Çok büyük umutlarla almıştım. Gittiğimiz yerde hiç olmazsa internetimiz olur. Daha keyifli olur diye düşünüyorduk. Bu belki çözüm olur diye düşündüm. Büyük umutlarla aldım. Yaklaşık 7.000 lira da para harcadım ama hiçbir değişiklik yok. Onca çile, onca emek. O kadar kurduk, ettik bilmem ne. Bir bar bile oynatmadı ya. Vallahi çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Buzdolabım var, çalışıyor. Drone söylemiştim. Drone'dan gol yedim. Bozuk bir tane drone geldi AliExpress'ten. Sağ olsun satıcı beni mağdur etmeyecek. Etmedi. Yeni bir tane drone gönderecek. Ama bu kampta yani hedefim böyle gökyüzünden güzel kayıtlar almaktı. Maalesef olmadı. Drone'dan öyle bir gol yedik. Şu şebeke arttırıcı, sinyal güçlendiriciden de yine gol yedik. Ona çok canım sıkıldı ya. Akşamda ne güzel maçlar var. Euro 2024 ne güzel seyrederiz ederiz diyordum. Bütün şevkim kırıldı. 7.000 küsur lira para verdim şuna ya. Hani gittiğimiz yerlerde internet biraz daha iyi çeksin diyeydi. Ama maalesef hiçbir değişiklik yok. Normal kurulumu yaptım. Zırnık çekmiyor ya. Hala 2 diş. Hiçbir faydası olmadı. Moralim bozuldu. Bütün işleri hallettim. Bir çadır kaldı ama çok rüzgar var. Hala dinmedi. Şimdi tek başıma da kuramam onu. Uçar gider vallahi, havalanır. Biraz rüzgar kessin, çadır yapacağım. En son oltalar kalacak. Oltaları da atarız. Artık duruma göre yarın atarım. Onun haricinde işler tamam. Çadırı kursam şu ortalığı da toplayacağım da. Her yer her yerde. Rüzgar hala var ama en azından hava kararmadan artık ben bunu bir kurayım. İnşallah uçurmayız.
basalım. Zaten açıkmış. İyi, güzel. Bayağı aydınlatıyor. Hadi bakalım. Sezonu açıyorum. Evet. Bir tane mantarlı göl kamışı attım. Beklesin. Daha atar atmaz bir çektirdi. Basınç düşük. Çok fazla çapak yapacağından adım gibi eminim. Bugünlük bir tane mantarlı göl kamışı yeter. Asıl çalışmayı yarın yaparım. Hiç donup takılma yok. İnternet gayet güzel çekiyor. Yine her zamanki benim kendi sistemim işte. Telefonu yine böyle poşetin içine koydum. 7 metre havaya çıkarttım. Wi-Fi'yi açtım. Aşağıdan da bağlanıyorum. Yani gittik, dünya para verdik. Cihaz aldık ama hiçbir şeye faydası olmadı. Şu benim yaptığım ilkel şebekeyi biraz daha böyle arttıran yöntemden bile çok daha kötü. Gördüğünüz gibi hiç olmazsa aşağıda internete bağlanabiliyorum. Ona çok canım sıkıldı ya. Vallahi şurada ne güzel internet çeker, akşamları maç izleriz falan dedim ama artık böyle izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugün güzel bir maç var. Akşam açacağım, izleyeceğim. Şu mantarlı göl kamışının altındaki kancaları değiştiriyorum. İkili küçük kanca vardı karaş sazan için. Şimdi normal sazan için bir kanca bağlayacağım. Yine kuru mısır takayım dursun. Şuraya kendime geldim. Kiminle yaşıyor? Güneş mi çarptı, fırtına mı çarptı anlamadım. Böyle çok halsizim ya. Bir de aşırı yoruldum. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor ya. Bir tane olta attım, bekliyor. O kadar malzeme tek başına olunca, bir de o sıcakta, bir ara başım döndü ya. Sıcakta. Saat 8 çeyrek geçiyor.
Maç onda mıydı ya? Almanya, İskoçya. Saat 10'da. Aksi gibi bugün de hava çok sıcak. Hava bir kapattı. Şu anda kapalı. Komple kapalı. Yağmur yağacak gibi bir hava var. Güneş paneline de güneş lazım. Elektrik üretmesi için. Aksi gibi havada kapalı yani. Güneş yok. Hiçbir şey yapasım gelmiyor ya. Bir tane oltam var şurada. Mantarı izlemek istiyorum. Yani diğer oltaları atasım bile yok. Aha. Benim mantar da kıyıya gelmiş. Kıyıda geziyor mantar. Balık gelmiş ona. Çektim. Hadi be, otları da kilo. Allah kahretsin. Kamış kırıldı ya. Evet. İlk balımızı aldık. Yerli sazan. Maşallah yarım kilonun üstünde. Buralarda da cam, mam, şişe her şey var. Kamış elimde kaldı. Bilal'in gönderdiği kamış. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir yerli sazan. Yarım kilo civarı. Çok güzel. Akşam akşam suya soktu beni. Öpelim gönderelim. Artık bu 7 metrelik kamış 5'e düştü. 5 metrelik kamış olarak kullanılır. Burada bir şey var mı? Burada yok. Bilelim. Bilal Yılmazel. Çok teşekkür ederim gönderdiğin kamışı. İlk kez denedim. Gerçi şeyde de denemiştik. 2 ay önce Zülfikar abiyle geldiğimizde ilk orada denemiştim. Balık tutamadıydık ama olsun. İlk balık ve kırıldı. Decathlon kamışıydı bu arada. Söyleyeyim arkadaşlar. Yine de çok teşekkür ederim. Bundan sonraki şeylerde, kamplarda 5 metrelik olarak kullanacağım senin kamışını. Sadece bu çatlamış, bu kırılmış. Diğer yerleri sağlam. Şimdi bu takımı ben komple değiştireyim. Yeni bir göl kamışı açayım. Bunun kancası nasıl? Hayda, bu da küçük. Bunun da kancasını değiştireyim. Ha şöyle ya. Çok iyi aydınlatıyor. Tamam, süper. Hemen onun kancasını değiştirip atalım. Evet.
için. Mantar arada çıkıp batıyor mu? Anlamadım ki, dalga mı yapıyor? Fosfor var ya, komple kayıp. Aha gitti valla. Dalgadan yapıyor herhalde. Nasıl yani? Çünkü senin 3.000 dolardan fazla edeceğini sanmıyorum. Ne demek bu? Ortaklık bağlarımızı kopardık demek. İyi. Mantar enteresan hareketler yapıyor. Bu sefer sola gidiyor ya. Onda balık var galiba. Bakayım ben ona. Şöyle yaklaşık 200 gram civarında, 200-250 gram. Küçük bir balık geldi arkadaşlar. Salalım. Evet sevgili izleyenler, Allianz Arena'da mücadele öncesinde gerçekten müthiş bir görüntü ekranlara yansıyor. Ev sahibi Almanya. Taraftarlar yerlerini aldı. İskoç taraftarlar da yerlerini aldılar. Onlar daha önce 4 kez Avrupa Şampiyonası'na katılmıştı. İnternet iyi çekmediği için projeksiyon cihazıyla iyi veremedim. Çok takıla takıla geliyor. Sonradan geliyor görüntü. O yüzden buradan izleyeceğim. Burada daha iyi. Robertson yerden pas Neuer. Kendi yerden Florian Wirtz. Oha gol. Vallahi gol. Çok geliyor. Almanya. Rüdiger kalecisine. Andri. Rüdiger'i düşündü. Robert Andri. Tah. Almanlar. Kim Taç atışını İlkay, McTominay, Che Adams, İlkay dokundu. Şutu yok şu ana kadar. Kim bir pas İlkay'a. Karşıladı savunma İskoçya'da. McTominay, Henry karşıladı az önce. Henry. Fortune. İlkay. Wilson koşuyor. Lunar Aston yakın. Wirtz hızlı. Ed Robertson. Gunn. Oo, direkt kırmızı kart, penaltı. %100 penaltı.
Oğlum adamın ayağını kırıyormuş az da. Lütfen. Neyi bekliyorsun abi? Penaltı ya. Musiala'nın harika hareketleriyle başlayan bir atak. Ardından Kimlich'in ortası, İlkay'ın kafası. Kan kurtarışı yaptı ve var işareti maçın hakemi pozisyonu incelemeye gidiyor. Jerome Brissard inceleme önerisiyle Clement Turpin'i Bir de kırmızı kart çıkartması lazım. Turpin pozisyonu Oo. böyle inceleyecek. Penaltı kırmızı kart abi bu. Almanya penaltı kazanıyor. Penaltı. Kırmızı kart vermesi lazım bir de. Almanya penaltı vuruşu kazandı. Korçuz kırmızı kart görüyor. Kırmızı kart. Penaltı kırmızı kart. Bu penaltı kararının ardından kart görüyor işte. Yaşananlar ekranda. 45 artı 3. dakikadayız. Rüdiger. Kimmich. Joshua Kimmich. Ne oldu lan? Musiala yanında. Battı çıktı mantar. Bayağı bir kıyıya geldi, ben ona bir bakayım ya. Pascal Gons. Kimmich. Sağ kanat. Kimmich. Orta yaptı. Emre sekti. Şimdi kontrol Mittelstedt cezalı ön çizgi. Toni Kroos. Florian Wirtz. Kaleye baktı. Wirtz. Florian Wirtz. Out. Wirtz vurdu. Top dışarı gitti. McGregor görüntüde. Az önce Musiala. O dönen topudan dönmüş top. Gece balık yapıyor. McGregor ekrana yansıyor. Çok net bir fırsattı Alman. Arkadaşlar şöyle güzel bir balık. Yarım kilonun üstünde ama limit altı. Hazırlık yapıyor. Güzel bir balık, sopaya bastı yine. Bir tane göl kamışım var, mantarlı göl kamışı. Daha diğer oltaların hiçbirini açmadım. Yarın açacağım. Ama bir tane oltam var. Tek olta, o da iş yapıyor. Bunu da salalım. Oyuna girmek. Tierney. Penaltıdan gol attı. Musiala. Dakika 75 Almanya 4-0 yaptı. Saat 12'ye geliyor arkadaşlar. Bir tane mantarlı göl kamışım var. O da 10 numara çalışıyor. Başka hiç olta açmadım daha. İnşallah yarın açacağım. Ama saat 12'ye gelirken bile hareket oluyor maşallah. Güzel. Normalde biliyorsunuz Kızıldamlar'da gece balık yapmaz. Hatta geceye bırak 6 dedim mi balıklar böyle kepenki indir gider yani. Maşallah yani iyi balık yapıyor. Tek bir olta olmasına rağmen çalışıyor. Bu da yarın için tabi bayağı bir ümit veriyor. İnşallah yarın daha da güzel olacak. Aha. Hadi be. Gol. Vallahi gol 5 oldu. Yani diyeceğim hareket güzel. Yarın daha güzel olacak gibi. En azından öyle görünüyor. İnşallah daha iyi olur. 4 oltanın 4'ünde farklı mesafelere atacağım. Hani merdiven dediğimiz usulden yakın, orta, uzak, en uzak şeklinde oltalarımı o şekilde atacağım. Güzel yanlama, güzel çalışma. İnşallah yarın daha da iyi olacak. Evet. Canlı yayında gelen güzellik. Yarım kilonun üstünde limit altı bir balık. Ama yarım kilonun üstündedir. Saat kaç? Saat 1'i 10 geçiyor. Kızıldamlar'da ilkleri yaşıyoruz. Öpelim saralım. Canlı yayında balığımızı da aldık. Bugün hep öyle oldu ama. Hep böyle
Sopa hiç böyle basarken eğilirken görmedim. Abi bakıyorum mantar kenarda. Abi bakıyorum mantar kenarda. Kesin bunda balık var diye gidiyorum, balığı alıyorum. Ya mantarı da göremeyince ben şey oluyorum ya, sinir oluyorum. Fosfor taktık bir de. Aa, yine kıyıya gelmiş. Vallahi kıyıya geldik. Arkadaşlar daha derken aynısı yine oldu. Kıyıya geldik. Zere baktım. Yok. Hırpalayayım ben onu. İyice geldi kıyıya. Ay maşallah. Vallahi bu seferki daha iyi. Şöyle güzel bir balık geldi arkadaşlar. Bu da neredeyse limit dahilinde güzel bir balık. Şu balığın güzelliğine bakın. Şu kameraya da göstereyim. Saat kaç? Saat 1'i 20 geçiyor. Arkadaşlar şöyle limit dahilinde, hatta limit balık geldi. Aşağı yukarı tam limit 40 santim falandır. Ölçeyim mi? Ölçeyim hadi ya. Merak ettim. Tam 40 santim. Tam 40 santim limit balık. Çok güzel. Aşağı yukarı da kilosu vardır. 40 santim olduğuna göre. Evet. Öpelim salalım. Yine şamandıranın ucundaki fosfor ters döndü zannettim. Bir baktım meğerse dipten ta kıyıya kadar gelmiş. Gece gece yine güzel heyecan yaşadık. Oltamı karaya aldım arkadaşlar. Suda beklemesin. Birazdan yatacağım. Maşallah çok da güzel balık yapıyor. Suda durmasının bir anlamı yok. Çünkü dediğim gibi ben yattıktan sonra balık gelirse sabah kalktığımda oltayı yerinde bulamayabilirim. O yüzden suda durmasının bir alemi yok. Bugün çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Resmen evi taşıdım buraya. Çok fazla malzemeyle geldim. Tek başıma olduğum için de işte indir, bindir, kur, et falan bayağı bir yordu. Diğer taraftan çok aşırı bir sıcak vardı. Hava kapalıydı ama çok sıcaktı. Bir de üstüne üstlük yani fırtına şiddetinde, fırtına seviyesinde aşırı rüzgar vardı. Hatta o Söğüt'ün tepe noktalarından inerken oralarda öyle bir rüzgar vardı ki tozu dumana kattı. Arabayla gelirken bile hızımı 70'lere falan düşürdüm yani. O kadar yalpalıyordu ki arabayı. Şeritte tutmak bile gerçekten zordu yani. O kadar böyle arabayı savuruyordu. Bir yandan işte o şiddetli rüzgar çarptı. Bir yandan çok havanın aşırı sıcak olması böyle bir etkiledi. Dediğim gibi çok malzeme tek başıma olunca bayağı bir yordu. Öyle olunca oltaların hiçbirini açmadım. Sadece bir tane mantarlı göl kamışı açtım. O da maşallah böyle çok güzel hareket verdi. Normalde hep söylüyorum Kızıldamlar'da gece balık yapmaz. Çok zordur. Sürprizdir. Ama bugün maşallah çok güzel böyle balık yaptı üst üste. Böyle güzel aksiyonlar verdi. Hatta en son sizle birlikte yaptığım canlı yayında tam da şansımıza üst üste 2 tane balık aldım. O aldığım ikinci balıkta limit dahilinde 40 santimlik güzel bir sazandı. Canlı yayında denk gelmesi de tabii güzel oldu. Bugünü artık bitirdik. Hatta bugünü saymıyorum. Olta bile açmadım dediğim gibi. Yarın inşallah bizim Neco da gelecek. Neco ile birlikte böyle güzel çalışmalar yaparak yemleme, işte farklı yöntemler, farklı takımlar deneyerek 9 gün buradayız. Birçok şeyi denemek için fazlaca vaktimiz var. Deneyeceğiz ve ben eminim ki bu kamp böyle hem kamp anlamında çok keyifli olacak hem de balık anlamında da bayağı böyle
iyi olacakmış bir izlenim veriyor. Öyle bir hissiyat veriyor bize. Umut veriyor. İnşallah öyle olur. Düşündüklerimiz, hissettiklerimiz karşılığını bulur. Güzel balıklar tutarız. Sizler de kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel kamp yapıyoruz. Güzel de balıklar tutacağız ve sizlerle paylaşacağız. O yüzden takipte kalın, kaçırmayın dostlar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sabah ola, hayrola. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.